Pandai yo. Semua. Semua kan? Apa tujuan, apa kenal? Mak. Yo. Tapi sungguahpun Amak surang nan ambo imbau, sipaik e sagalo mamak-mamak ambo nan duduak sabandiang sajamba makan nan sabalah ka karek tu. Iyo. Mah, kok bisiak lah samo kadangaran, kok sorak lah samo kalampauan. Tempo di awal tadi, ambo kadatangan undiangan dari dunsanak kito nan datang. Alah bunyi parundiangannyo, kalau ndak salah ambo mandanga, mulai salangkah dari rumah, satapiak turun dari tanggo. Ka manampuah labuah nan panjang, ka bajalan paniniak mamak, masuak ka ranah kampuang nangko. Iyo. Baru banyak lai dunsanak kito, mambaok kampia nan batenteng. Tapi tantang kampia nan batenteng, bukan barisi ameh jo perak, indak pulo babilang, bukan kain nan balipek. Kok ameh jo perak, manantang abih. Manantang susuik. Pitih babilang, manantang abih. Kain balipek, manantang gumuak. Yo. Kok mah dek budi nan basawo, antaro kito baliak batimba. Manolah juo basobok bakato urang. Yo. Nan kuriak iyolah kendi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Yo. Kok mah dek baiak Baiak budi, kok baiak budi dek dunsanak kito. Baiak budi dek dunsanak kito. Sakapua siriah. Indah baso sabatang rokok. Yo. Cuma tantang kampia nan batenteng, baisi siriah salangkok e. Mako sanang dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro. Mah dek sumakan dek kito agak sakapua, siriah agak sakapua, labiah sakapua elok bana. Bak sado sampai e. Kok senteng mintak dibilai, kok kurang mintak ditukuak, kok lamah mintak ditawua. Yo. Siriah e masak deh. Kan baitu bunyi tadi. Yo. Banyo lai dek ambo kini, Mak. Sakadar kato barunyo, Mak, nan bajawek. Parundiangan alun bakumbalian. Istirahat bamintak ka bakiahnyo, nan inyo alah mananti. Yo. Nan di ambo, iko mah bapaiyoan ka bakiah, Mak. Suatu kato ka manjawek, kaduo rundiang ka mamulangan, katigo siriah bamasakan. Pulangan rundiangan tu dek Mak. Masakan siriah sakalian. Bamasak dek Mak, nan ambo lah samo di dalam. Ah, kato tu cewek lah. Ayo, Mak.